Phaidi hwnkhe friends song, chwng haino hai tei kaisa job notification kwtal nongkhorjagkha. Omo hwnkhe Anganwadi ni job. Friends song, chini North Tripura ni bisingo Kanchanpur ICDS project 10 ta, 10 ta, omo hwnkhe chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council, ADC ni under twi. Omo hwnkhe Anganwadi ni job. Tamo tamo wngnai hwnkha hwnkhe worker, worker ni bagwi 12 jono twlangjaknai, arpore helper ni bagwi 21 twlangjaknai. Bo bo Anganwadi center ni bagwi twlangjaknai, o video paiyasak kaham khe nai tongdi. Omo hwnkha hwnkhe chini 28 tarik February ni bisingo norok submission ma khlainai. Bo jaga o hwnkhe Kanchanpur ICDS project 10 ta North Tripura o norok o jaga office o thangwi, CDPO office o thangwi Kanchanpur ni o jaga o norok apply ma khlainai. Hwnkhe walk-in interview ni date hwnkha hwnkhe ulo sajaknai hinwi sai rwkha. Hwnkhe phaidi nailainai friends song, chwng chini name of Anganwadi center, omo khe bo village, bo panchayat, arpore omo hwnkhe tamo? Omo hwnkhe chini chwng joto worker ni 12 ta post ni bagwi chwng nailainai. Lakshmikanto Karbari Para Anganwadi center ni bumung do, Lakshmikanto Karbari Para Anganwadi center. Arpore Makusora, Makumsora. Arpore Buyasora Anganwadi center, Shibnagar, omo bebakno worker do. Poschim Gosiram Para Anganwadi center, Gosiram Para Panchayat. Arpore Kusu Pata Sora, Kusu Pata Sora Anganwadi center, East Dasda. Arpore East Oholyapur Anganwadi center, Kanchanpur ni under o. Arpore Gorishankarpur, Uttor Dasda, omo khe panchayat ni bumung, West Netaji Nagar, Kanchanpur, arpore Khasnampara 1, nong 1, abo khe West Bandarima Panchayat, arpore Khasnam Para 2 number, omo hwnkhe West Bandarima, omo ekui panchayat, parani bumung solai 1 number, 2 number Anganwadi center tongo o jaga o. Arpore Buiya Sora Anganwadi center, Shibnagar. Arpore Urisora Anganwadi center, Subhas Nagar. Arpore West Gorishankarpur, omo khe Uttor Dasda. Omo bebakno 12 ta helper twlangjaknai. Hwnkhe jara o area ni khopjaknai norokni bagwi obo. Hwnkhe phaidi chwng chini helper bo bo center ni bagwi twlangjaknai, abo bo chwng nai nailainai. Chini helper ni bagwi nai naidi center hwnkhe Malakar Bosti Anganwadi center, South Laljuri, arpore Nobojoy Para, North Laljuri, North Laljuri, arpore Bara Kangrai Anganwadi center, Kangrai, arpore Tabiram Para, Poschim Satnala, arpore Robidas Para, Robidas Para, North Dasda, arpore Mahadev Tila, North Dasda, Ram Bahadur Para, South Dasda, arpore chini Dosamani Para, Dosamani Para, omo khe Dosamani Para no panchayat ni bumung, arpore Sobdokor Para, North Tuisama, arpore Moido Gosiram Para, Gosiram Para no omo bo Joymoni Para Anganwadi center, East Bandarima, arpore Khasnapara, Khasnampara 1 nong, arpore West, omo hasing chwng nukha, aro helper bo tongo, worker bo tongo, duita jaga no, duita para. Arpore chini Lakshmi Kanto Karbaria Para, North Laljuri. Oroni bo, arpore South Dupta Sora, arpore Kanchanpur omo khe. Netaji Nagar, Kanchanpur, omo chwng thasingo helper worker rok nukha. Arpore Balanal Sora, Joymoni Para. Arpore Jan Ham Para, Jamarai Para, Poschim Gosiram Para, Gosiram Para, tarpor Ram Bahadur Para, South Tuisama, North Lakshmipur, North Dasda. Omo khe bebakno helper ni bagwi friends song. Norok jara sininai rok hwnkhe to kaham khe bujinai, para ni bumung ba center ni bumung rok tamo. O jaga o kaham khe sijak thaini bagwi. Hwnkhe friends song, o jaga sabo sabo rwi mano hwnkhe bwrwi rok simi wngnai. Kaijak bwrwi tei hai khe mane randi ba kakjak amo hai tobo kaijak wngna nangnai amo hai bwrwi. Hwnkhe omo a je Anganwadi center area ni, ward area ni khopjaknani nangnai. Friends song, o jaga rwnani hwnkhe worker ni bagwi hwnkhe madhyamik pass, ar pore helper ni bagwi hwnkhe class 8 pass wngna nangnai, boyos hwnkhe 18 ni simi 50 jora twi rimani, SC ST rok hwnkhe. Beton rijak tongo oro worker ni bagwi 4500, helper ni bagwi hwnkhe 2250 taka. Hwnkhe friends song, norok o jaga o rwdi, CDPO Kanchanpur, ICDS project Dasda North Tripura ni office o thangwi jara o area ni khopjaknai rok norok rwi mannai. Omo wngkha kaisa chikonsa notification. Aswkno friends song, tei jotono haino hai hambai.